Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Ad-darsu at-tasi' wa sittun, pelajaran ke-9, pelajaran ke-69 fi fadli dha'afatil muslimin wa fuqara'ihim, pada keutamaan dha'afah, orang-orang lemah. Dha'afah itu jamak daripada dha'ifun. Dha'afah, kafirun kafarah, fasiqun fasaqah. Jadi jamaknya fi fadli dha'afatil muslimin, pada keutamaan orang-orang lemah dari kaum muslimin, wa fuqara'ihim, dan orang-orang fakir dari mereka. Jangan dianggap remeh mereka-mereka itu, karena bila mereka itu bujur-bujur tapalipit, terjepit, berdoa dengan kesungguhan hati, Allah pasti mengabulkan doa mereka itu. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wasbir nafs, kurangi ihunya bang, genali anunya. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Siapa tugas mik ni siapa ni? Anu ni. Iho tu dikurangi bah, iho dikurangi. Bila belajaran tu iho kurangi. Anu mun bahasian iho di ni ke. Mun basair baik aja iho tu anu. Amun belajaran ni anu tapi anu. Lo. Ada orangnya kah? Udah lah. Mana ni latih bang? Lah. Halo. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wasbir nafsaka, dan sabarkan olehmu akan dirimu, ma'al ladzina yad'una rabbahum, beserta orang-orang yang selalu berdoa akan Tuhan mereka, bil ghadati wal 'ashyi, di waktu pagi dan petang. Yuriduna wajhahu, menghendaki mereka akan zat Tuhan. Wala ta'du aynaka anhum, dan janganlah engkau palingkan pandangan engkau dari mereka. Turidu zinatal hayatid dunya, engkau menghendaki perhiasan kehidupan dunia. Jadi disuruh kita ni bersabar kalau kita berkumpul bersama orang-orang yang selalu berdoa lawan Tuhan pagi dan sore. Iya nang anu nih, ubuhan nikah ini termasuk ini nah. Di pesantren ini kita belajaran, berwirid, beribadat. Artinya kita berkumpul dan orang-orang seperti itu. Lalu apa aja Tuhan? Wasbir, sabarkan diri engkau. Berarti itu satu isyarat, sudah bila kita berkumpul dan orang-orang seperti itu, kita harus bertanam sabar. Bertanam sabar kita. Bila kada sabar ampih pesantren. Bila kada sabar ampih jagaran kada tahan berkumpul di pesantren ni. Cemai-cemai sabar masalah pemakan, masalah kelakuan kawan. Itu sabar artinya
tak pisah dari kuitan. Jadi itu kita, Tuhan seorang menyuruh kita bersabar. Wasbir nafsak, sabarakan dirimu. Kan? Karena kita berkumpul dengan orang yang terus-menerus berdoa, yang selalu berdoa lawan Tuhan di waktu pagi dan petang. Pagi, petang kita baca ratib, baca wirid, belajaran. Sama orang-orang yang hendak mendekat lawan kita, misalnya hendak berparak lawan majelis misalnya. Itu pun diuji Tuhan kena, diuji Tuhan, harus sabar. Bila kada sabar, akhirnya bisa kada tahan. Berarti di penghujung ayat pulang Allah menambahi wala ta'du ainaka anhum, jangan kau palingkan pandangan engkau dari mereka. Berjauh. Turidu zinatal hayatid dunya, engkau menghendaki perhiasan kehidupan dunia ini. Lapa hidup di pesantren nih, lapa hidup parak majelis nih, sudah. Baik aku ke mana, baik bercari nyaman sugih, nyaman duit banyak. Nah berarti itu kada sabar. Namun kita kawa sabar, insyaallah. Wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira orang yang sabar. Warawa Syaikhani, meriwayatkan Imam Bukhari Muslim an Haritsah bin Wahb, daripada Haritsah bin Wahab qol, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, aku mendengar baginda Nabi bersabda, Ala ukhbirukum bi ahlil jannah, ala ukhbirukum, apa tidakkah aku habarkan kalian bi ahlil jannah, dengan penghuni surga. Ya Nabi hendaklah ikam aku habarakan dengan penghuni surga. Jadi bila ikam hendak jadi penghuni surga, ikam harus napa ujar Nabi ini. Nah, penghuni surga itu ujar Nabi, kullu dhaifin, setiap orang-orang yang dhaif. Setiap orang yang dhaif. Dhaif itu apa? Dia merasa lemah. Merasa lemah, lalu inya basarah lawan Tuhan. Dasa ahli surga orang nih. Ketika inya beramal, inya merasa bukan diri nang kau beramal nih. Inya lemah, la haula wala quwata, tidak ada daya dan kekuatan kecuali billah dengan Allah. Aku lemahnya kada kau, ini kayak belajaran nih. Aku kada kau belajaran, aku lemah. Bila kada Allah nama hendaki. Nah, jadi ingat pertolongan Allah Ta'ala. Dalam kelemahan itu nampak kuasa Tuhan. Dalam kelemahan makhluk, dalam kelemahan hamba, nampaklah kuasa Tuhan. Aku ni kada kawan bacakan kitab, aku lemah, kada kawan apa-apa. Bila kada Tuhan yang menolongi. Nah, jadi yang nampak tu nampak pertolongan Tuhan. Ayah buah nikam nih, biar di pesan, biar di majelis, nah biar di majelis, biar di masjid, biar di hadapan kitab. Tapi bila kada ditolongi Tuhan, tetap guring, mulai malam tadi guring sudah. Kitab di hadapan itu, nah beluk. Nangaran kada ditolongi lagi untuk belajar dahulu, belum ditolongi lagi, jadi kada kau belajar juga. Nampak. Dasar bang, harus sabar tuh bang, dah. Harus sabar. Subuh nak belukup aja, jangan mun kuliatakan nang ini jagain belukupan berataan. Maka berpengaruh kayak nang dihiga. Bila nang dihiga nih tuh artinya melihat makawan belukup, anak belukup lalu juga tuh. Ini pengaruh. Jadi kehendak uti bila semangantuk, sadar seorang aja, berdiri seorang, jangan berdedesan di diri akan deh. Untuk menghindari segera jangan guring tuh nah. Bila semangantuk, mengantuk.
lawan pengaruh itu syaitan itu tuh wasnan ngarannya. Berdiri seorang ini kan disin pahaman juga saban subuh didiriakan kasihanan tukang diriakan. Jadi bila samaras aku nonton diriakan baik aku nunggu jalan ya kak. Apalagi subuh Sabtu, subuh Minggu tuh, mas kalapahan di luar, anak belukup aja tuh bertanda. Kita memang lemah bang. Di situ kita menyadari kita ini kada kawa apa-apa bila kada Tuhan yang menolongi. Kita kada kawa membaca kitab, kita kada kawa belajar, kita kada kawa melangkahkan kaki ke tempat ilmu, kita kada kawa berzikir, kada kawa bersalawat bila kada ditulungi. Kullu dhaif, setiap orang yang lemah. Mustad'afin dianggap lemah. Mustad'af itu dianggap lemah. Artinya ini orang-orang ahli surga ini sering dianggap remeh orang. Tapi nya ada sakit hati karena nya menyadari kehinaan dirinya. Jadinya kada tersinggung, dianggap orang lemah, dianggap orang hina, dianggap orang kada apa-apanya. Kullu dha'ifin musad'afin. Setiap orang yang lemah, musad'af dianggap lemah. Padahal kedudukannya di sisi Tuhan, lau aqsama 'ala Allah, jikalau dia bersumpah atas Allah, la abarrah, pasti Allah luluskan sumpahnya. Demi Allah ajanya hujan tok. Munnya hendak hai kan orang-orang yang kayak itu. Ala ukhbirukum bi ahlil nar, apa tidak aku habarkan kalian dan penghuni neraka? Nah, penghuni neraka itu kullu utullin jawadzin mustakbirin. Penghuni neraka itu adalah apa? Kullu utuwin. Ala ukhbirukum bi ahlin nar, apa tidakkah aku habarkan kalian dengan penghuni neraka? Ujar Nabi, penghuni neraka itu kullu utullin, setiap orang yang utul. Utul itu al-musari fi syarr, yang bersegera pada kejahatan. Orang yang capat benar urusan yang kada baik ni laju. Urusan yang kada baik itu laju. Utul tu ngerti utul bahasa Arabnya. Dibawai orang ke majelis kulir, bawa orang ke pembacaan kulir, dibawa orang ziarah kulir. Tapi urusan, nah kita tulak ke orkes cepat, kita tulak ke kurki cepat. Urusan nang capai, urusan nang maksiat laju. Dibawa orang berkumpulan saged bermaulitan kulir. Tapi di bawah orang berkumpulan sagan mau undang artis di acara-acara cagaran bepangantinan di kampung, nyapa ianya tuh badan tok mau undang artis. Nah itu utul ngarannya tak.
Ikam bila bakawan nang itu rugi ikam tak kumpulinya kena. Urusan nang artinya nang ujar kawan kita mutalaahan nah ke masjidan kulir. Tapi urusan nah kita malam ini keluaran lah. Kita ke warnet. Nah, capat tok. Bertah malaman aku aja keluar nang padang getah nyamuk nih tok. Utul nih tok. Jangan jadi utul ikam. Utulin nang laju urusan kada baik tuh laju utul nih tuh orangnya dasar ahli neraka aja geran nih tuh bila kada berubah jawazin kasar pamuntungan kasar lawan guru kada hormat lagi mustakbirin sombong. Sombong hanya dipadahi kada masih pulang. Dipadahi kada masih pulang, kada masuk. Sombong itu. Ad-darsus sab'un pelajaran ke-70 fi madhi husnil khuluq wal hilmi war rifqi. Pelajaran ke-70 fi madhi husnil khuluqi pada memuji husnil khuluq bagus perangai. Bagus perangai. Wal hilmi dan hilim santun lambat sarikinya warifqi dan lemah lembut. Rifqi itu lembut di dalam kelembutan tuh inya setiap menggawe perkara nang apa aja inya orang lembut nya perlahan kadang nang tergesa-gesa itu lembut nito kada nang kasar tuh nah bila napa-napa menggawe itu gerasa gerusuk tuh kada lembut tabiat orang tuh mangguin apa aja gerasa gerusuk tuh lihat ya pemuntungan orang nang kayak itu tuh juga kasar pemandirannya dari segi pemandiran dari segi cara berpandir cara itu sudah ketahuan orang tuh bila pengasaran tuh nah apa aja gerus-gerusuk tuh ada aja setiap gawiannya tuh nang ada biris tuh ada aja. Qala Allah Ta'ala Allah berfirman wal kadhimin al ghaidha orang nang menahan akan amarah padahal kau melampiasakan tapi nya kau ditahannya amarah nih tuh. Wal afina 'anil nas orang yang memaafkan dari manusia. Padahal dia cakap melawan membalas kawa tapi dimaafinya aja harus orang yang menyakitinya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cinta orang yang berbuat baik seperti tadi nang kawa menahan emosi dan inya kawa memaafkan kesalahan orang. Wa qala ta'ala Allah berfirman khudzil afwa ambil olehmu akan kemaafan. Wa'mur bil urfi perintahlah olehmu dengan kebaikan. Wa'arid anil jahilin dan berpalinglah kamu daripada orang-orang bodoh. Orang-orang jahil tuh orang yang mahina kita tuh. Ini jahil nara, ini kada tahu lawan kita. Seandainya ini tahu kada akan mahina kita, kada akan mencela kita. Kenapa? Kita ini makhluk Allah Ta'ala kalau memang kita ni banyak aib, banyak celah, tapi nang mahandak itu Allah. Bila mahina kita, hakikatnya mahina Allah nang maulah kita. Nah ini tuh jahil masalah itu, bodoh masalah itu. Ada pintarnya, ada tahu. Jadi jangan dilawani. Jadi bila kita misalnya melawani orang bodoh itu sama bodohnya. Kita dihina orang. Itunya karena inya jahil itu cakanya tahu bahwa mahina makhluk itu sama mahina nang maulah ada waninya tahina Tuhan. Nah, ketika kita melawani berarti sama bodohnya kita sama bodohnya. Wa'arid anil jahilin berpalinglah engkau daripada orang bodoh jangan dilawani. Wa qala ta'ala Allah berfirman wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah
dan kada sama kebaikan dan kada sama juga kejahatan. Nang baik, nang jahat itu kada sama. Idfa' billati hi ahsan, tolaklah olehmu dengan sesuatu yang terlebih baik. Bila ada orang ma'anu kita, balas dengan nang baik, amun kawa. Sayyidina Hasan Basri ketika dilaporkan pian dihina orang, pian dikoyak orang, dibalasidin dengan apa? Disidin atarinah diwadai makanan ka orang nang mahina akun itu, ka orang nang manguya akun itu. Padahal aku terima kasih karena inya baik benar dia aku mengirimkan pahala ibadahnya sagan aku. Itu artinya billati hiya ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Maka tiba-tiba seseorang yang antara engkau dan antara dia adawatun permusuhan, asalnya ka'annahu seakan-akan itu orang waliyun kekasih hamim yang melindungi. Kalau kita kaum menolak membalas kejahatan orang dengan kebaikan, maka orang yang asalnya ada adawah permusuhan lawan kita itu seakan-akan ada waliyun, seakan-akan itu orang jadi waliyun kekasih yang menyayangi kita, yang mencintai kita, hamim dan yang membela kita. Asal setiap kejahatan orang itu dibalas dengan kebaikan. Seperti tindakan Imam Hasan Basri itu kan, itu menuhuk benar tuh. Sadar orang, itulah kerugian menggibah. Akhirnya orang tobat. Kayak ini aku cagaran menguyak orang harus rugi aku, amal ibadahku ditarik orang. Balas dengan kebaikan. Orang yang memusuhi ikam tuh baiki, jangan dilewani. Orang nama urahakan ikam tuh baiki. Bilanya di warung bajari akan. Betah lagi menguyak ikam. Mun ikam melawani belawan, bah, kuyainya tarus ikam. Sembetinya tarus. Wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dzu hazzin azim, dan tidak wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru, dan tidak nampas dah. Asadi yulaqa itu menerima. Nampas. Wa ma yulaqqaha, dan tidak diberikan ini anugerah, kembali kepada kalimat yang sebelumnya, tidak diberikan ini anugerah kawa inya ibarat orang memusuhi ini tuh ditulaknya dengan kebaikan, ditulaknya dengan yang terlebih baik, dan tidak diberikan ini anugerah illal ladzina sabaru, kecuali orang yang sabar. Jadi orang yang sabar aja nang dapat anugerah kawa bersikap seperti nang arahan Tuhan itu.
Wa ma yulaqaha, dan tidak diberikan ini anugerah illa kecuali dzu hadzin azim, kepada orang nang hadzin azim, mempunyai bagian yang besar dari kasih sayang Tuhan. Dzu hadzin azim itu apa? Mempunyai bagian yang besar daripada rahmat dan kasih sayang Tuhan. Jadi orang-orang yang diberi Tuhan, artinya orang-orang yang diberi Tuhan tuh anugerah yang besar, rahmat kasih sayang yang besar kepadanya, yang bisa menyikapi seperti ini. Bila ada orang yang memusuhi, bila ada orang yang menyembati, disikapinya dengan sabar, disikapinya dengan sesuatu yang terlebih baik. Itu orang punya hadzin azim, bagian yang besar daripada rahmat dan kasih sayang Tuhan. Habib Munzir bin Fuad Musawa tu sidin waktu merintis majelis Rasulullah, sidin itu banyak menghadapi halangan dan rintangan. Salah satunya kan ngaran majelis Rasulullah ini di mana-mana kan, sampai ini tersebar ke seluruh Indonesia, provinsi Indonesia sampai ke Papua tuh. Dan hampir setiap kabupaten ada majelis Rasulullah, di Barabai, di Amuntai, bahkan di Balangan pun ada juga majelis Rasulullah. Itu nang merintis Habib Munzir bin Fuad Musawa. Waktu awal sidin merintis itu, bahkan majelis Rasulullah ini bukan hanya ada di Indonesia, ada di Malaysia, di Brunei, ada majelis Rasulullah itu. Nah, jadi waktu sidin merintis itu banyak menghadapi rintangan, termasuk waktu di satu daerah di Jakarta, waktu hendak mengadakan majelis Rasulullah, sidin dihalangi oleh periman pasar situ, periman yang di daerah situ. Artinya siapa mengadakan acara bamulitan apakah kutimpas di periman to, makanya jagaurnya beuntalan. Dawaninya orang, dawaninya. Jadi pada orang Habib Munzir, bailang Habib Munzir ke rumah orang nita, tok lawang. Pada orang ni nang mahalangi majelis tu, sidin ilangi, begitu dibukai, cangang, menciling-ciling orangnya, menciling-ciling, melihat ada orang nang pakaian berjubah kan, berselindang menapa. Datang nih anak makanan pengajian pulang aku nih dalam hati nih. Ini ada ketujuh di kampung ada pengajian, ada ketujuh di kampung ada majelis. Begitu artinya bertamu Habib Munzir, menciling-ciling muha, menciling-ciling mata menciling-ciling muha merangut sarik tu bang. Dan orangnya kada pernah melihat Habib Munzir ini siapa orangnya, kada tahu. Cuma bila ada terdengar orang yang hendak mengadakan majelis, mengadakan pengajian, sarik di kampung dok, sidin nang sarik, sidin nang mahalangi. Nah begitu artinya Habib Munzir mailangi, jadi dibukai lawang, lalu bersalaman, nah nyurong naan, oleh Habib Munzir napa dicium tangan oleh Habib Munzir, dicium tangan oleh Habib Munzir. Takajud si periman tu ada orang yang mencium tangan, menangis si periman tu. Uji si periman tu napa aku besi anak sekian banyaknya kadada yang mencium tanganku. Karena anaknya seorang aja kada sudi mencium tangan si periman nenek. Daripada jahatnya si periman ni anaknya aja supan besi kuitan nang itu mencium tangan aja. Juga kan ada orang yang berjubah berpulang mencium ke tangan sidin, menangis sidin. Lalu ikam siapa? Aku ulun Habib Munzir. Ulun minta izin lawan pian di Habib Munzir hendak mengadakan majelis Rasulullah di daerah sini. Lalu dia orang tadi siap dan aku kena nang melindunginya. Jadi siapa ada yang mengganggu berhadapan dia kok. Siapa ada yang menghalangi berhadapan dia kok. Nah, malahan orang tu jadi penjaga majelis Rasulullah. Kemana-mana Habib Munzir umpat.
dengan idfa billati hi ahsan tadi. Itu akhlaknya Rasulullah, karena langsung Allah Ta'ala nang membimbing. Saya kira nang kaya itu. Tapi kada kawa seperti itu bila kada orang-orang nang illal ladzina sabaru tadi. Wa ma yulaqaha illal ladzina sabaru. Kada bisa itu. Kada bisa seperti itu kecuali orang-orang sabar. Sabar dihina, sabar dicaci maki. Wa rawa Syaikhan an Abdullah bin Umar qala lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Tidaklah Nabi itu fahish. Fahish itu apa? Berkata-kata kotor. Nabi itu pamuntungan kada mau fahish, berkata kotor, berkata jahat kada mau Nabi. Berkata nang kada baik itu kada mau fahish. Nabi itu tidaklah fahish, berkata nang jahat, berkata nang kada baik. Wala mutafahisha, dan Nabi tidaklah berbuat jahat. Nabi itu kada fahish, kada berkata jahat, berkata nang kada baik. Wala mutafahish, dan Nabi tidak bertindak jahat, berbuat jahat. Wa kana yaqul, adalah Nabi bersabda, inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Sesungguhnya termasuk sepaling baik kalian, ahsanakum akhlaqa, sepaling bagus dari kalian akhlaknya, budi pekertinya, perangainya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha rafiqun, Allah Ta'ala itu maha lemah lembut. Yuhibbur rifqa, Allah menyukai rifqa, akan kelembutan, fil amri kullih, pada perkara seluruhnya. Jadi begawi itu bertindak begawi, jangan gerasa kerusuk. Kada dari fiqh di situ, kada dari fiqh. Allah kada katujuan itu. Ad-darsul 71 fi madhil haya wal waqar. Wallahu a'lam. Allahumma shalli